Miałam do dyspozycji około 9 oryginalnych rysunków, oryginalnych projektów, właściwie skanów. Do tego była ewidencja kostiumowa, no i całkiem spory pakiet zdjęć archiwalnych, czarno-białych oraz wideo. Od tego wychodziłam. Na pewno wiele jest takich przełożeń w kostiumach bezpośrednio ze szkiców. Na przykład wszystkie fartuszki, które są stworzone dla wieśniaczek, bazują na tych kilku kreskach, właściwie takich robaczkach, które były na jego oryginalnych projektach. Bardzo ciekawym elementem w tych ilustracjach jest to, że one również odzwierciedlają makijaż i uczesanie i te kobiety wyglądają bardzo nierealnie na jego rysunkach. Mają powiększone oczy, tak jakby częściowo były w innym świecie. I to jest też chyba takie nawiązanie właśnie do tej romantycznej Francji, do tego, że te historie popularne w tamtym czasie to były historie o młodych dziewczynach, które są śmiertelnie chore, które umierają młodo, które się zakochują i giną z miłości. I chyba to wszystko się właśnie zawiera w tych jego szkicach. Rozmach, z jakim rysował kwiaty, rozkładał je na ramionach, na dekoltach, na głowach. Ja myślę, że to zawiera całą tą taką kwintesencję Giselle Krojca-Majewskiego. Ten proces twórczy wyglądał inaczej niż mój normalny proces twórczy, dlatego że tutaj musiałam dokładnie przestudiować dostępne materiały, żeby właśnie wybrać jedną tą taką najciekawszą i najlepszą formę realizacji jego kostiumu. Najpierw zaczęłam od rysunków i tych spisów ewidencji, które były zawarte w skanach. Potem sobie przypisałam wszystkie postacie, żeby móc zobaczyć, co oglądam tak naprawdę na niskiej jakości wideo. Ja mam taką cechę, która jednocześnie jest i wadą, i zaletą. Z jednej strony uwielbiam przyglądać się detalowi właśnie w kostiumie i spójności niemalże co do niteczki, a z drugiej strony bardzo często się po prostu zatracam w tym, żeby wszystkie kolory doskonale ze sobą pasowały. Planując, powiedzmy, kostium Giselle, zastanawiałam się, jak można połączyć wszystkie dostępne tutaj techniki, żeby zrobić go jednocześnie romantycznym, jednocześnie nawiązującym do szkicu i do rysunku, malarskim i lekkim. Więc bardzo chciałam skorzystać z wzorów flokowych, bo one dają bardzo dużo możliwości. No i tutaj właśnie czasami może za bardzo szłam w tą kolorystykę, żeby to wszystko tak kompletnie ze sobą grało, a przecież nie miałam pewności, jak to zostanie zrealizowane. Na szczęście tutaj są naprawdę tacy fachowcy, że te rzeczy tutaj w operze można uzyskać. Mamy cieniowane pokrywki, mamy cieniowane spódnice, które przechodzą w miękki gradient. Coś, co wcześniej było uzyskiwane zapewne tylko malowaniem kostiumu już na samym końcu. Mamy floki, które również są cieniowane. Mamy ręcznie robione kwiaty, które są robione z materiałów przejrzystych i podmalowywane osobno, podbarwiane. Więc to wszystko tworzy jednocześnie malarskość, graficzność i taki spójny obrazek.